Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qa'ilin, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashran. Ila akhir al-hadis. Sadaqallah wa sadaqar rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita bertemu kembali di dalam kajian kuliah subuh Al-Ihya, di mana pada kesempatan ini Al-Fakir akan menyampaikan kajian materi tentang keutamaan berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keutamaan membaca salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, pemimpin terbaik, pemimpin terhebat, pemimpin termulia. Tidak ada pemimpin yang terbaik selain baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dunia ini kita hanya mengenal pemimpin yang terbaik adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya mengetahui dan kita hanya mencinta kepada pemimpin yang terbaik, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulianya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tidak ada satupun menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memanggil nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Silahkan kita periksa Al-Qur'an dari Al-Fatihah sampai An-Nas. Tidak ada satupun seruan dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nama beliau langsung. Tidak ada satupun kalimat ya Muhammadu, wahai Nabi Muhammad, tidak ada. Yang ada ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi. Tapi ketika kita meriksa ayat-ayat di dalam Al-Qur'an, ketika Allah memanggil nama nabi-nabi yang lain, semua ada secara langsung disebut namanya. Ya Adam, ya Nuh, ya Isa, ya Musa, ya Nuh, dan banyak lagi. Tapi nama Nabi Muhammad SAW semuanya diberikan atau dipanggil oleh Allah Ta'ala dengan nama keagungan. Sehingga tidak aneh kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji Nabi SAW, memuji akhlak Nabi SAW di dalam surah Al-Qalam. Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau wahai Nabi Muhammad memiliki akhlak yang agung, akhlak yang mulia. Oleh karena itu, pada kesempatan ini saya akan menyampaikan beberapa dalil hadis tentang keutamaan berselawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya, sedikit sama-sama kita mengupas tentang ayat di surah Al-Ahzab. Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, dan malaikat Allah, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima, berselawat dan salamlah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perintah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu perintah yang paling afdol, ibadah yang paling utama. Bahkan ketika kita sholat tanpa membaca salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak membaca salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sholatnya menjadi tidak sah. Sebab termasuk ke dalam rukun sholat.
membaca selawat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ibadah selawat Nabi, berselawat kepada Nabi SAW ini adalah salah satu ibadah yang langsung dicontohkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita memeriksa di dalam Al-Quran perintah salat, ya, aqimus shalah wa atuz zakah, dirikanlah oleh kalian salat. Tapi tidak ada contoh salat yang dilakukan oleh Allah Ta'ala. Atuz zakah, tunaikanlah oleh kalian zakat, bayarkanlah oleh kalian zakat. Tapi tidak ada contoh dari Allah untuk membayar zakat. Tapi ketika Allah perintahkan kita, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, wahai orang yang beriman, berselawat dan salamlah kalian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada contoh langsung dari Allah Ta'ala. Allah berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana kalau misalkan redaksinya Allahu wa malaikatuhu yusalluna 'alan nabi, sebenarnya sudah cukup. Tapi di sini ada rahasia, ternyata Allah tambahkan kalimat innallaha, sesungguhnya. Artinya benar-benar ditakkidkan. Benar-benar Allah Subhanahu Wa Ta'ala sesungguhnya, benar-benar Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan para malaikatnya. Tidak hanya Allah, para malaikat berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga langsung ini adalah dicontohkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga sangat penting sekali untuk kita memperbanyak selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya, dalam kitab Dalailul Khairat disebutkan pasal tentang keutamaan berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya hadis yang diriwayatkan bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada suatu hari datang, kabar gembira kepada beliau, sampai terlihat wajah beliau berseri-seri. Lalu beliau bersabda, sesungguhnya saya didatangi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Lalu malaikat Jibril berkata, ama tarda ya Muhammad, tidakkah engkau ridho, wahai Nabi Muhammad, alla yusalli alaika ahadun min ummatika illa sallaitu alaihi asyran. Tidaklah berselawat seseorang dari umatmu kepadamu, melainkan Allah Ta'ala akan berselawat untuknya 10 kali. 1 kali selawat dibalas 10 kali selawat dari Allah Ta'ala. Wa la yusallimu alaika ahadun min ummatika illa salamtu alaihi asyran. Dan tidaklah bersalam, mengucapkan salam seseorang kepadamu dari umatmu, melainkan aku akan mengucapkan salam untuknya 10 kali. 1 kali selawat yang kita lantunkan, yang kita baca untuk Nabi SAW, Allah balas 10 kali selawat. 1 kali salam kita ucapkan untuk Nabi SAW, Allah balas 10 kali salam. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, inna awlan nasi bi ya aksaruhum alayya salatan. Sesungguhnya orang yang paling utama denganku, bersamaku, adalah orang yang paling banyak salawatnya kepadaku. Kemudian dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, man shalla alayya shallat alaihil malaikatu madama yusalli alayya fal yuqallil inda zalika aw liyukatsir. Siapa saja yang berselawat kepadaku, kepada Nabi SAW, maka niscaya para malaikat akan berselawat untuknya selama dia terus berselawat kepadaku, maka hendaklah dia silahkan boleh sedikit dan silahkan juga boleh banyak. Ya. Semakin banyak kita berselawat, maka semakin banyak selawat yang disampaikan oleh para malaikat. Selawat dari malaikat itu adalah permohonan ampun untuk kita yang berselawat. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dalam hadis yang lain Nabi SAW bersabda, bihasbil mar'i minal bukhli an uzkara indahu wa la yusalli alayya. Cukup
Cukup seseorang memiliki sifat bakhil, koret, kopet, meregehese, ya. Jika disebut namaku, nama Nabi Muhammad SAW di hadapannya, tapi kemudian dia tidak berselawat kepadaku, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, maka harusnya secara otomatis ketika kita mendengar nama Nabi Muhammad SAW, maka kita secara refleks otomatis terucap dalam lisan kita Allahumma salli wa sallim alaih. Ya. Ketika Al-Fakir menuntut ilmu di Hadramaut, ya, di sana itu luar biasa, ya. Penduduknya adalah ahli sholawat. Jadi kalau kita misalkan berjalan di jalan-jalan di kota Tarim di sana di Hadramaut, itu setiap saat selalu ada orang yang mengingatkan kita untuk berselawat. Shallu ala nabi, uzkuru shalah ala nabi. Ya. Bacalah salawat kepada Nabi. Ingatlah selalu untuk berselawat kepada Nabi SAW. Jadi setiap saat, dimanapun kita berada, kita akan selalu ketika mendengar Nabi Muhammad, Allahumma sholli wa sallim alaihi, sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita diingatin, shallu ala nabi, Allahumma sholli wa sallim alaihi, uzkuru shalah ala nabi, Allahumma sholli wa sallim barik alaihi. Sehingga setiap saat selawat. Sampai di sana itu ketika saya berziarah ke beberapa orang soleh di sana, ada seorang hubabah namanya Hubabah Humairah. Beliau ini ahli sholawat, sudah sepuh, sudah almarhumah sekitar 10 tahun yang lalu. Beliau membaca sholawat, ya, luar biasa banyaknya. Sejak gadisnya sampai beliau wafat, banyak sekali sholawatnya. Ya. Sampai ketika saya berziarah ke rumah beliau, ya, beliau sedang wiridan sholawat. Ya. Wiridan sholawat. Rumahnya penuh dengan luar biasa. Kalau kata orang sekarang mah mungkin disebut aura gitu, ya. Auranya luar biasa, aura positifnya itu. Ya. Jadi amalannya, dan diantara kekhususan beliau sering bermimpi dengan Nabi SAW, bahkan bertemu dengan Nabi SAW secara yaqzatan. Nah mungkin ini pembahasannya akan panjang sekali, ya. Pembahasan tentang bertemu dengan Nabi SAW, baik itu yaqzatan maupun manaman. Baik itu bertemu secara sadar maupun bertemu secara dalam mimpi. Nah beliau ini sering bertemu dengan Nabi SAW secara yaqzatan, ya, secara sadar. Ya, bertemu dengan Nabi SAW secara sadar, bertemu jasadnya, fisiknya, mencium tangan Nabi, memeluk Nabi, sebab beliau adalah termasuk zuriat Rasul SAW. Dan itu terbukti dengan harum semerbak. Setiap kali beliau bertemu dengan Nabi SAW, tercium harum semerbak, wangi dari bekas pertemuan dengan Nabi SAW. Ketika saya tanya kepada sahabat saya yang mengantar berziarah itu, ya Sayyid, apa amalan beliau sehingga beliau bisa begitu luar biasa, bisa bertemu dengan Nabi secara sadar? Dijawab, amalan beliau, ya, dalam sehari tidak kurang dari 1 juta kali salawat Nabi SAW. 24 jam beliau habiskan waktunya dengan berselawat kepada Nabi SAW. Maka penting sekali, ya, untuk kita selalu berselawat kepada Nabi SAW sebagai tanda bukti cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita menjadi ahli salawat, menjadi orang-orang yang senantiasa berselawat kepada Nabi SAW. Tiada hari tanpa membaca selawat Nabi SAW. Tiada hari tanpa melantunkan selawat Nabi SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim taslima. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.